A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zanc, yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Baengh orn bun taux zien hnamv nyei mienh muoz-doic oc. Hnamv nyei mienh muoz-doic aac, mbuo dauh dauh se yiem longx nyei fai orqc? Laengz zingh Tin-Hungh dorh jienv naaiv norm leiz-baaix hmz, mbuo aengx nzuonx daaih buangh doic yiem naaiv mbuo Iu-Mienh nyei dienx taaih oc. Yie se Zeiz Jiem En orqc. Ih hnoi aengx nzuonx daaih caux jienv mbuo lomh nzoih juangc jienv hoqc hiuv Ging-Sou nyei waac, weic zuqc mbuo hiuv gorngv Ging-Sou nyei waac za'gengh benx lingh wuonh nyei hnaangx. Ging-Sou nyei waac hnangv haih ceix mbuo nyei sienx fim wuonv, yaac bun mbuo maaih lamh hnamv. Mbuo yiem naaiv baamh gen maaih ziex nyungc zoux bun mbuo kuonx hnyouv, yaac maaih ziex nyungc zoux bun mbuo ndau wuov maiv maaih taaih-baengh, maiv maaih baengh orn. Se gorngv mbuo mangc ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, za'gengh hnangv naaic, gunv zoux gunv waaic jienv mingh, ei jienv Ging-Sou njaaux. Lungh ndiev maiv haih longx jienv faaux, mienh muoz-doic, weic zuqc zuiz gunv zoux gunv waaic jienv mingh. Lungh ndiev waaic jienv mingh, mienh yaac waaic jienv mingh. Mv baac mienh maaih lamh hnamv se sienx Yesu nyei mienh hnangv. Mienh maaih lamh hnamv se daaih lorz Tin-Hungh, daaih kaux Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh hnangv. Weic naaiv Ging-Sou nyei waac haih tengx duqv mienh maaih lamh hnamv. Ging-Sou nyei waac haih orn mbuo nyei hnyouv, haih bun mbuo lungh ndiev mienh maaih orn-lorqc duqv. Ih jaax hnoi mbuo buatc lungh ndiev mienh zunh lorz zinh nyaanh, zunh lorz mengh dauh, zunh lorz baamh gen nyei jauv. Baamh mienh duqv zinh nyaanh, duqv baamh gen cong-mengh, njien-youh orn-lorqc yiem baamh gen nyei jauv. Mv baac lingh wuonh nqaai jienv njiec, nyaux jienv mingh, lingh wuonh hnangv daic mingh mi'aqv nor. Maaih zinh nyaanh ndongc haaix camv yaac maiv maaih baengh orn. Maaih cong-mengh ndongc haaix camv yaac maiv maaih baengh orn. Maaih mengh dauh mengh hoc ndongc haaix camv yaac maiv maaih baengh orn, weic zuqc hnyouv nqaai, hnyouv daic mi'aqv, lingh wuonh daic mi'aqv. Mienh muoz-doic aac, se gorngv mbuo lorz Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh, mbuo ziouc duqv Tin-Hungh nyei fuqv yiem Singx Lingh daaih, bun mbuo nyei hnyouv ziangh jienv, maaih maengc nyiemz nyei. Maiv gunv baamh gen lungh ndiev hnangv haaix, maiv gunv jomc kouv ga'naanh, mv baac mbuo maaih orn-lorqc, maaih baengh orn. Naaic se yiem Singx Lingh zoux nyei gong, weic zuqc mbuo hiuv dingc Tin-Hungh guangc mbuo nyei zuiz. Mbuo hiuv dingc maaih hnoi mbuo nzuonx caux Ziouv Tin-Hungh yiem tin-dorngh, cingx daaih bun mbuo sienx Ziouv nyei mienh lengc jeiv siang-yungz jiex daaih nyei mienh, bun siang-yungz jiex nyei mienh nyei maengc maaih baengh orn. Weic naaiv ih hnoi mbuo oix jiez gorn borqv jienv jiex daaih mbuo hoqc hiuv nyei naaiv buonv Bide Sou. Ih hnoi nyei Ging-Sou se yiem Da'yietv Bide, 1 zaang 3 mingh taux 5 yiemc. Da'yietv Bide 1 zaang 3 mingh taux 5 yiemc. Se gorngv mbuo maaih Ging-Sou mbienc nor, bun mbuo koi daaih caux jienv lomh nzoih doqc. Yie maiv oix doqc camv, mv baac doqc zoqc nyei. Liuz mbuo caux jienv corngh, caux jienv hnamv, zaah mangc yietc yiemc jiex yietc yiemc nyei maaih haaix norm dorngx dongh njaaux taux mbuo, maaih haaix norm dorngx dongh mbuo haih dorh daaih longc yiem mbuo nyei nza'hmien buonc, yiem mbuo nyei ndeic, yiem mbuo zoux nyei gong. Maiv gunv mbuo yiem ndeic zoux gong fai yiem ndiev mungv zoux gong, maiv gunv mbuo doqc sou fai mingh yiem haaix, mbuo haih longc Ging-Sou dorh daaih dengv daaih ceix mbuo nyei ziangh maengc naaiv gauh longc jienv. Dongh mbuo hoqc hiuv camv haic nyei mv baac maiv haih dorh daaih longc, maiv haih dorh daaih yiem mbuo nyei maengc longc nor, za'gengh haiz korv-fiqv. Weic naaiv oix bun mbuo lomh nzoih doqc Ging-Sou. Da'yietv Bide 1 zaang 3 mingh taux 5 yiemc. Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, Mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Ninh za'gengh korv-lienh haic mbuo. Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, bun mbuo kaux ninh aengx siang-yungz jiex, ziouc duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Hnangv naaic, mbuo ziouc haih siouc maiv haih mietc, maiv haih huv, maiv haih zitc nyei buonc, dongh Tin-Hungh weic ninh nyei mienh siou jienv wuov tin-dorngh nyei buonc. Weic meih mbuo sienx, meih mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv, zuov taux setv mueiz nyei hnoi Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyei njoux en cuotv daaih. bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux. Mbuo tov Singx Lingh benx mbuo nyei fin-saeng, dorh yaac porv mengh naaiv deix Ging-Sou nyei waac orqc. Lomh nzoih daux gaux oc. Yie mbuo hlang jiex nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo ceng meih, taaih meih, yaac hnamv meih weic zuqc meih hnamv yie mbuo ndaangc, weic zuqc meih biux mengh meih nyei en bun taux yie mbuo dauh dauh mienh ndaangc, weic zuqc meih jaa-ndaangc ginv yie mbuo daaih, bun Singx Lingh bieqc daaih yiem yie mbuo hnyouv, zoux gong bun yie mbuo laengz nyiemc zipv meih benx Njoux Ziouv, bangc kaux Ziouv Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc yie mbuo nyei zuiz. Singx Lingh yaac nqaapv jienv yienx, dingc jienv yie mbuo nyei lingh wuonh, dingc jienv yie mbuo nyei maengc benx Ziouv Tin-Hungh ganh nyei zuov. Ziouv aengx daaih zipv yie mbuo nzuonx benx Ziouv nyei naamh nyouz, yiem caux Ziouv yiem tin-dorngh gu'nyuoz. Ziouv aac, naaiv se benx Ziouv nyei domh en, maiv zeiz yie mbuo baamh mienh haih zoux duqv. Yie mbuo duqv zipv naaiv nyungc en se kungx sienx meih hnangv, zipv meih benx Njoux Ziouv hnangv. Laengz zingh oc Ziouv aac. Tov Ziouv korv-lienh. Ih hnoi yie mbuo aengx jiez gorn mangc naaiv deix Ging-Sou nyei zien leiz. Tov Ziouv nyei Singx Lingh benx domh fin-saeng porv mengh dorh yie mbuo bieqc hnyouv. Ziouv aac, tov meih ganh korv-lienh yie zoux Ziouv nyei bou, fu-sux meih yiem naaiv dienx taaih, bun yie maaih waac, maaih qiex, yaac maaih cong-mengh, haih porv duqv naaiv deix zien leiz mengh bun mienh muoz-doic ih hnoi muangx nyei duqv bieqc hnyouv yaac mengh baeqc, dongh Ziouv oix dorh yaac oix njaaux yie mbuo nyei dorngx. O Ziouv Tin-Hungh aac, tov meih gunv jienv yie nyei nzuih, longc yie zoux meih nyei bou fu-sux meih, bun buangv nzengc Ziouv nyei Singx Lingh joux-joux waac yiem Ging-Sou daaih, weic bun yie mbuo mienh muoz-doic, dongh hnamv Ziouv nyei mienh muoz, dongh Ziouv ginv daaih nyei mienh muoz, duqv wuonv faaux yiem sienx fim. Yaac fih hnangv nyei, daux gaux weic dongh maiv gaengh sienx Tin-Hungh nyei naamh nyouz, se gorngv ninh mbuo muangx haiz naaiv deix kuv fienx, Ziouv aac, tov meih korv-lienh oc, zoux gong yiem ninh mbuo nyei hnyouv hnangv meih zoux gong yiem yie mbuo nyei hnyouv nor, bun ninh mbuo haih nyiemc Yesu benx ninh mbuo nyei Njoux Ziouv, bun ninh mbuo haih goiv hnyouv nzuonx daaih caux jienv sienx kaux Ziouv Yesu. Weic zuqc Tin-Hungh ganh nduqc dauh hnangv za'gengh tengx mbuo maaih orn-lorqc, maaih yietc liuz nyei ziangh maengc. Laengz zingh Ziouv Tin-Hungh. Yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox. Aamen. Siang-yungz jiex nyei maengc se benx Tin-Hungh zoux nyei gong. Se gorngv mbuo haaix dauh dongh siang-yungz jiex fai duqv siang-yungz jiex daaih, mbuo maaih haaix nyungc maaih lamh hnamv? Mienh muoz-doic se hnamv mangc gaax. Siang-yungz jiex nyei maengc maaih haaix nyungc bun mbuo maaih lamh hnamv? Bide ganh duqv gorngv mbuox taux mbuo gorngv siang-yungz jiex nyei maengc se hnangv haaix nor. Haaix dauh siang-yungz jiex nyei mienh duqv zipv haaix nyungc? Weic naaiv ih hnoi mbuo oix caux jienv lomh nzoih mangc. Yiem da'faam yiemc mingh taux da'hmz yiemc mbuo buatc taux siang-yungz jiex nyei maengc oix duqv zipv nyei jauv fai oix duqv zipv Tin-Hungh nyei en se hnangv haaix nor. Yiem da'yietv nyungc, duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngc. Mienh muoz-doic, siang-yungz jiex nyei mienh oix duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngc. Ging-Sou yiem da'faam yiemc gorngv, mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Ziouv Yesu Giduc nyei Die, Tin-Hungh. Bide mbuox mbuo oix zuqc ceng mbuo nyei Tin-Hungh. Mbuo nyei Tin-Hungh weic haaix diuc oix zuqc ceng ninh? Oix zuqc ceng mbuo nyei Tin-Hungh weic zuqc ninh bun mbuo duqv zoix yungz daaih, weic zuqc ninh bun mbuo maaih lamh hnamv. Ging-Sou gorngv, ninh za'gengh korv-lienh haic mbuo. Yesu Giduc daic mingh, Tin-Hungh aengx bun ninh nangh daaih, bun mbuo kaux ninh aengx siang-yungz jiex, ziouc duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngc. Hnamv nyei mienh muoz-doic, weic naaiv mbuo kaux Yesu daic mingh aengx nangh daaih nyei Ziouv Yesu cingx daaih bun mbuo haaix nor duqv aengx siang-yungz jiex. Gorngv taux siang-yungz jiex, weic haaix diuc mbuo zuqc siang-yungz jiex? Mienh muoz-doic, maaih ziex dauh maiv bieqc hnyouv taux siang-yungz jiex nyei jauv. Hnangv Ni^ko^nde^matv gorngv mbuox Yesu gorngv, Yie gox nzengc aqv, yie hnangv haaix nor haih bieqc maa nyei ga'sie aengx yungz nzunc? Benx mingh maiv duqv lorqc. Naaic se mbuo baamh mienh bieqc hnyouv nyei jauv. Mv baac Tin-Hungh mbuox Ni^ko^nde^matv gorngv siang-yungz jiex se maiv zeiz dongh meih bieqc hnyouv gorngv oix zuqc bieqc maa nyei ga'sie aengx yungz da'nyeic nzunc oc. Weic zuqc siang-yungz jiex se dongh naaiv. Se eix leiz meih koi hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, meih laengz nyiemc Yesu zoux meih nyei Njoux Ziouv, meih nyiemc meih nyei zuiz bun Tin-Hungh, liuz bun Yesu bieqc daaih yiem meih nyei hnyouv, meih koi meih nyei hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, bangc Yesu nyei nziaamv nzaaux nzengc meih nyei zuiz. Naaic se benx ziangh yungz jiex ei lengc meih nyei lingh wuonh dongh zuqc zuiz gunv jienv liuz, oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc maiv lamh hnamv. Mv baac ih hnoi meih sienx Yesu, meih nyei lingh wuonh zuqc aengx siang-yungz jiex ei leiz lingh wuonh dongh daic mingh nyei lingh wuonh, lingh wuonh dongh maiv duqv caux Tin-Hungh jiu tong, duqv aengx nzuonx daaih caux Ziouv jiu tong, aengx duqv maaih maengc caux Ziouv ziangh jienv. Naaic se siang-yungz jiex. O hnamv nyei mienh muoz-doic, ih hnoi meih duqv siang-yungz jiex mi'aqv fai? Ih hnoi meih duqv siang-zoix yungz daaih mi'aqv fai? Meih nyei lingh wuonh duqv nzuonx daaih caux Tin-Hungh jiu tong mi'aqv fai? Meih nyei lingh wuonh duqv caux Tin-Hungh jiu tong nyei fai? Se gorngv maiv gaengh nor, bun cing meih maiv gaengh duqv siang-yungz jiex. Bun cing meih, se gorngv meih daic, meih ziouc ndortv deic nyuoqc. Maiv gunv meih mingh zoux leiz-baaix, maiv gunv meih mingh zoux kuv sic, maiv gunv maaih sienx Yesu nyei mienh maaih yinh maaih wuic maaih ndau wuov haaix nyungc, meih yaac caux jienv mingh. Longx nyei, mv baac se gorngv meih ganh maiv gaengh duqv siang-yungz jiex, fai meih ganh maiv duqv laengz nyiemc Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv, meih ganh maiv duqv koi hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv nor, o hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih maiv maaih lamh hnamv dorngx. Meih haih duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx se oix zuqc siang-yungz jiex hnangv. Maiv gunv meih benx fu'jueiv dorh mienh, maiv gunv meih maaih mengh dauh mengh hoc, maaih zinh zoih, maaih cun-gaeng, maaih bou, maaih nouh ndongc haaix camv, fai benx mienh jomc mienh, yiem ndeic yiem mbong zoux gong fai yiem mungv, mouz laanh mienh oix zuqc haaix nor siang-yungz jiex, cingx daaih duqv yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 20 taux 21 Ging-Sou gorngv, Da'yietv Ko^lin^to 15 zaang 20, 21, Mv baac zien sic Giduc daic mingh, Tin-Hungh bun ninh nangh daaih weic zoux daic mingh nyei mienh nangh daaih nyei dauh dauh. Baamh mienh hnangv haaix nor laaix yietc laanh mienh zuqc daic, baamh mienh yaac hnangv wuov nor laaix yietc laanh mienh duqv nangh daaih. Meih caux yie laaix Aa^ndam zuqc daic. Aa^ndam zoux zuiz zeiz nyei fai? Bun meih caux yie duqv zipv ninh nyei zuiz. Meih cuotv seix daaih meih jiez gorn hoqc gorngv-baeqc fu'jueiv faix nyei, meih buatc ninh yungz jienv ninh hlo daaih, ninh jiez gorn zoux zaqc gorngv-baeqc nimc ga'naaiv zoux pa'li plaaix, naaic se yiem zuiz nyei gorn-ndoqv daaih. Hnangv naaic meih hnangv haaix nor haih njoux duqv ganh nyei maengc? Cingx daaih zuqc sienx Yesu. Yesu cingx daaih bun mbuo duqv yietc liuz nyei ziangh maengc. Laaix Aa^ndam bun mbuo zuqc daic, mv baac laaix Yesu fih hnangv nyei bun mbuo duqv nangh daaih ziangh jienv. Mienh muoz-doic, naaic se zoix yungz daaih. Naaic se bun meih caux yie maaih lamh hnamv dorngx. Se gorngv ih hnoi meih duqv zoix yungz daaih, ih hnoi meih siang-yungz jiex, meih maaih yietc liuz maaih lamh hnamv dorngx. Naaic se zoix yungz daaih nyei maengc. Da'nyeic norm hoc-dauh, se gorngv ih hnoi meih siang-yungz jiex, meih duqv Tin-Hungh siou jienv yiem tin-dorngh nyei buonc. Meih duqv Tin-Hungh siou jienv yiem tin-dorngh nyei buonc. Ging-Sou hnangv nor gorngv, Ging-Sou gorngv yiem da'feix yiemc, Hnangv naaic, mbuo ziouc haih siouc maiv haih mietc, maiv haih huv, maiv haih zitc nyei buonc, dongh Tin-Hungh weic ninh nyei mienh siou jienv yiem wuov tin-dorngh nyei buonc. Tin-Hungh weic meih caux yie dongh sienx nyei mienh siou jienv nyei buonc yiem tin-dorngh. Se gorngv meih maiv sienx Yesu, se gorngv meih maiv zoix yungz daaih, maiv goiv hnyouv sienx Yesu, meih maiv maaih buonc yiem tin-dorngh. Tin-Hungh maiv siou haaix nyungc bun meih yiem guaax tin-dorngh. Tin-Hungh maiv siou haaix nyungc bun meih yiem guaax tin-dorngh. Daaux nzuonx meih oix zuqc mingh yiem deic nyuoqc. Weic haaix diuc? Weic zuqc meih oix zuqc gan jienv mbuo nyei Die. Meih nyei Die se mienv nyei hungh, yiem njiec ndortv deic nyuoqc. Naaiv Ging-Sou nyei waac, mienh muoz-doic. Naaiv maiv zeiz yie ganh gorngv. Naaiv se benx Tin-Hungh nyei zien leiz. Naaiv se Ging-Sou nyei waac. Haiz liuz zipv goiv hnyouv sienx ziouc duqv. Mv baac haiz liuz doix-dekc ngaengc maiv kangv muangx, hnyouv im, maiv kangv zipv Tin-Hungh nyei waac, meih ganh oix zuqc ndaam-dorngc taux setv mueiz nyei hnoi. Mbuo oix zuqc siou mbuo ndaam-dorngc mbuo ginv nyei jauv. Tin-Hungh siou jienv yiem tin-dorngh nyei buonc bun dongh siang-yungz jiex nyei mienh nyei maengc. Bide fiev naaiv buonv Ging-Sou bun taux Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, dongh faatv nzaanx yiem biaa norm saengv, weic zuqc zuqc ging-borqc, zuqc Nero hoic ninh mbuo nyei maengc. Ninh mbuo hnamv jangx maiv lamh hnamv, hnangv jangx yiem naaiv baamh gen zuqc siouc kouv, maiv lamh hnamv dorngx, maiv dorngx dongh ninh mbuo haih kuh yiem nyei dorngx. Mv baac ninh mbuo zipv naaiv zeiv fienx liuz, ninh mbuo duqv orn hnyouv. Maiv gunv yiem naaiv baamh gen zuqc ging-borqc, zuqc siouc kouv, mv baac maiv dungx la'kuqv gorngv Tin-Hungh siou jienv yiem tin-dorngh nyei buonc liuc leiz ziangx mi'aqv weic dongh siouc kouv nyei mienh, weic sienx Yesu nyei mienh, dongh weic zuqc ging borqc nyei mienh. O hnamv nyei mienh muoz-doic, se gorngv meih caux yie zuqc siouc kouv weic zuqc mbuo sienx Yesu, zuqc mienh ging borqc mbuo nor, naaiv yiemc Ging-Sou za'gengh orn duqv meih nyei hnyouv, orn duqv yie nyei hnyouv weic zuqc mbuo hiuv gorngv Tin-Hungh siou jienv yiem tin-dorngh nyei buonc. Tin-Hungh mbenc ziangx nyei buonc yiem tin-dorngh weic meih, dongh maiv haih mietc, dongh maiv haih huv, maiv haih zitc nyei buonc. Naaiv se yietc liuz ziangh nyei buonc. Maiv gunv mbuo yiem naaiv baamh gen, mienh lorz zinh nyaanh maaih hnoi haih mietc haih zitc, mienh lorz mengh dauh mengh hoc maaih hnoi haih nzengc. Mv baac Tin-Hungh nyei buonc yietc liuz maaih njang-laangc. Da'nyeic Ti^mo^tai da'yietv zaang 12 yiemc Ging-Sou gorngv, Weic naaiv kuv fienx yie ih zanc hnangv naaiv nor siouc kouv. Mv baac yie maiv nyaiv weic zuqc yie hiuv duqv yie sienx nyei se haaix dauh, yaac hiuv duqv yie jiu bun ninh nyei, ninh haih beu jienv taux siemv zuiz wuov norm hnoi. Naaiv se Baulo fiev da'nyeic Ti^mo^tai benx hnangv jangx nqa'haav laai nyei maengc aqv. Baulo zuqc wuonx jienv loh fiev naaiv buonv Ging-Sou bun Ti^mo^tai. Ninh fiev taux ninh nyei maengc, maiv gunv haaix nor, weic kuv fienx ninh siouc kouv, mv baac ninh hiuv gorngv, ninh yaac sienx gorngv Tin-Hungh liuc leiz ziangx beu jienv taux siemv zuiz nyei hnoi weic ninh duqv nyei buonc. Baulo sienx Tin-Hungh haih beu jienv taux siemv zuiz nyei hnoi, dongh ninh fungx bun Tin-Hungh, Tin-Hungh liuc leiz ziangx ninh nyei maengc. Maiv gunv ninh oix zuqc leih baamh gen, mv baac ninh oix duqv nzuonx mingh yiem gu'nguaaic tin-dorngh. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, meih ni, meih duqv mbenc ziangx hnangv naaic fai? Meih duqv liuc leiz ziangx gorngv bungx hnyouv dingc gorngv Tin-Hungh oix beu jienv meih nyei maengc taux setv mueiz nyei hnoi, taux siemv zuiz nyei hnoi, meih duqv nzuonx mingh caux Tin-Hungh yiem gu'nguaaic tin-dorngh nyei fai? Se gorngv meih duqv siang-yungz jiex liuz nor, meih hiuv dingc gorngv Tin-Hungh siou jienv yiem tin-dorngh nyei buonc bun meih. Mv baac se gorngv meih maiv gaengh duqv siang-yungz jiex, se gorngv meih maiv gaengh duqv zoix yungz daaih, se gorngv meih maiv duqv sienx Yesu nor, meih maiv haih hiuv duqv dingc gorngv meih zoux nyei kuv sic haih tengx meih duqv faaux tin-dorngh nyei fai. O hnamv nyei mienh muoz-doic, meih maiv gunv fiou gong-daqv benx kuv mienh, yaac maiv haih duqv nzipc dongh Tin-Hungh siou jienv yiem tin-dorngh nyei buonc oc. Maaih nduqc nyungc za'eix hnangv. Ei jienv Bide fiev nyei Ging-Sou, hiuv duqv Tin-Hungh nyei en, dongh Tin-Hungh ginv. Da'yietv yiemc, Tin-Hungh jaa-ndaangc ginv daaih bun Singx Lingh nqapv jienv yienx bangc kaux Yesu nyei nziaamv. Naaiv se tengx mbuo duqv siang-yungz jiex, yietc kang jiex yietc kang nyei mingh. Bide hnangv naaiv mbaih jienv daaih. Meih ni, hnangv Bide nor mbaih fai meih nyei lingh wuonh, meih nyei maengc? Mbuo cuotv seix yiem naaiv baamh gen yietc nzunc. Mv baac se gorngv mbuo maiv zoix yungz daaih, maiv cuotv seix yiem lingh wuonh nor, mbuo zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Mbuo zuqc daic i nzunc, daic yiem naaiv sin zaangc, aengx lingh wuonh oix zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Mv baac se gorngv mbuo cuotv seix yiem naaiv baamh gen, duqv zoix yungz daaih, aengx siang-yungz jiex nor, mbuo mv zuqc daic ndortv deic nyuoqc. Maiv gunv mbuo daic nduqc nzunc hnangv yiem naaiv baamh gen, mv baac setv mueiz mbuo duqv faaux tin-dorngh. Siang-yungz jiex nyei mienh da'faam duqv Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv taux duqv njoux. Yiem da'hmz yiemc Ging-Sou hnangv naaiv gorngv, da'yietv Bide da'yietv zaang da'hmz yiemc, Weic meih mbuo sienx, meih mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv, zuov taux setv mueiz nyei hnoi, Tin-Hungh liuc leiz ziangx nyei njoux en cuotv daaih. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, weic meih mbuo sienx, Bide gorngv weic meih mbuo sienx, meih caux yie dongh sienx Yesu weic mbuo sienx, mbuo duqv Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv. Duqv Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv, beu taux setv mueiz nyei hnoi. Setv mueiz nyei hnoi se dongh Yesu daaih nyei hnoi. Setv mueiz nyei hnoi yiem da'cietv yiemc gorngv taux setv mueiz nyei hnoi se dongh taux Yesu aengx daaih da'nyeic nzunc wuov hnoi. Naaic se setv mueiz nyei hnoi. Taux naaic norm hnoi mbuo hnangv nor ziouc duqv njoux en, duqv yietc liuz nyei maengc. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, naaiv se maaih jaax-zinh haic bun taux mbuo. Naaiv se benx gorn-ndoqv. Naaiv se maaih lamh hnamv haic bun taux mbuo, dongh mbuo horpc zuqc jangx jienv, horpc zuqc duqv daaih longc yiem mbuo nyei ziangh maengc, horpc zuqc buih, horpc zuqc mv la'kuqv gorngv Tin-Hungh nyei qaqv oix beu jienv taux duqv njoux. Maiv gunv ih zanc meih zuqc siouc kouv, meih zuqc ging-borqc, weic zuqc naaiv deix ndau wuov Giduc mienh, weic zuqc naaiv deix Tin-Hungh ginv daaih nyei mienh, ih zanc ninh zuqc Nero hoic, oix zuqc ndau wuov Janx, dongh mv sienx Tin-Hungh nyei Lomaa Janx hoic ninh mbuo, bun ninh mbuo zuqc biaux jienv mingh yiem ziex norm dorngx. Mienh muoz-doic aac, fih hnangv nyei ih jaax hnoi nyei lungh ndiev, maiv gunv mbuo siang-zoix yungz daaih nyei mienh fai mbuo sienx Yesu nyei mienh, maaih ziex dauh dongh mbuo haiz fienx maiv duqv yiem ninh mbuo nyei laangz, oix zuqc mienh laangz zaangc mienh zunc ninh mbuo cuotv mingh. Haiz gorngv yiem Janx-Lauv deic-bung maaih mbuo Iu-Mienh, maaih janx ndau wuov Janx-Korv-Muoc ganh fingx, dongh sienx Tin-Hungh oix zuqc biaux, ninh mbuo zunc cuotv laangz. Fai maaih ziex norm dorngx sienx Yesu zuqc ging-borqc, zuqc laangh ziouv maiv a'hneiv. Mv baac naaiv yiemc Ging-Sou orn duqv mbuo nyei hnyouv weic zuqc mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh nyei qaqv oix beu jienv taux duqv njoux. Zeiz nyei, ih zanc zuqc siouc kouv mv baac Tin-Hungh laengz oix bun mbuo duqv njoux. Yiem da'cietv yiemc Ging-Sou nor gorngv, naaiv deix sic se weic bun cing meih mbuo zien-zien nyei sienx. Sienx fim se gauh jaaix jiex jiem, maiv gunv yiem jiem haih zitc corc aengx oix zuqc longc douz sinx. Hnangv naaic, oix zuqc seix mangc meih mbuo nyei sienx fim. Taux Yesu Giduc aengx daaih wuov zanc, Tin-Hungh ziouc ceng meih mbuo, taaih meih mbuo, bun meih mbuo duqv njang-laangc. Taux Yesu aengx daaih nyei wuov zanc, naaiv se dongh setv mueiz nyei hnoi. Naaiv se dongh Yesu daaih wuov norm hnoi. Maiv maaih haaix dauh hiuv. Tin-Hungh ganh hiuv hnangv. Meih caux yie maiv hiuv, mv baac mbuo zuqc mbenc ziangx, wuov norm hnoi ziouc maaih nyei. Mbuo hnangv haaix hiuv duqv? Hnangv Yesu gorngv, Yesu oix daaih nyei hnoi meih mangc, kuv fienx zunh gormx lungh ndiev. Lungh ndau goiv yienc, maaih haiz fienx mborqv jaax nyei fienx, haiz ndau dongz nyei fienx. Ih jaax hnoi mbuo buatc naaiv deix jauv cuotv nzengc daaih mv zeiz? Naaiv, Yesu nyei hnoi daaih taux fatv aqv, mienh muoz-doic aac, mv dungx bungx lorz. Maiv dungx hnamv gorngv, O, maiv haih daaih lorqc. O, maiv maaih. Yie oix yiem naaiv baamh gen hnangv nor longc mbuo nyei maengc yaac duqv sueih ganh longc aqv. Oix zuqc faix fim. Yesu nyei hnoi taux fatv aqv. Yesu nyei hnoi haih benx njang hnoi. Yesu nyei hnoi haih benx ih hnoi. Yesu nyei hnoi haih benx ih zanc. Meih zuqc mbenc ziangx. Se gorngv Yesu nyei hnoi dongh benx ih zanc ni, meih hnamv daaih meih haih duqv njoux nyei fai? Mienh muoz-doic aac, lungh ndiev goiv yienc jienv mingh, maaih mborqv jaax nyei jauv camv jienv mingh, maaih baengc, maaih ndau dongz, maaih wuom yiemx. Ih jaax hnoi mbuo buatc camv gorqv, mv buatc ndau wuom yiemx jiex. Yie mbuo Taiv deic yaac maaih zingh haiv zingh maix. O, hnamv maiv zaaic, yiem mbong nyei dorngx yaac buatc wuom yiemx jiex. Ndau yaac mbaang, yiem Janx-Zei Guoqv za'gengh hoic zuqc mienh camv haic nyei zeiz. Naaiv deix jauv bun mbuo hiuv donv mbuo oix zuqc faix fim. Naaiv deix jauv nqamv mbuo, nqamv lungh ndiev mienh, bun lungh ndiev mienh hiuv duqv gorngv ninh mbuo maiv haih bungx hnyouv. Taux setv mueiz nyei hnoi, lungh ndiev goiv yienc nzengc. Mienh oix zuqc gaanv goiv hnyouv nzuonx lorz Tin-Hungh. Oix zuqc gaanv goiv hnyouv guangc zuiz nzuonx lorz Tin-Hungh. Se gorngv mbuo maiv nzuonx lorz Tin-Hungh nor, taux Ziouv Yesu daaih nyei hnoi, setv mueiz nyei hnoi, oix zuqc dingc zuiz. O hnamv nyei mienh muoz-doic aac, ih hnoi se duqv njoux nyei hnoi, dongh mbuo zuqc goiv hnyouv. Maaih haaix dauh nyei fai ih hnoi muangx haiz liuz naaiv deix kuv fienx, dongh maiv gaengh siang-yungz jiex, dongh maiv gaengh zipv Yesu benx Njoux Ziouv, oix zipv Yesu benx Njoux Ziouv, oix siang-yungz jiex nor, meih gunv caux jienv yie daux gaux. Meih oix duqv yietc liuz nyei maaih lamh hnamv nyei dorngx fai? Se gorngv oix nor, oix zuqc siang-yungz jiex oc. Meih oix duqv Tin-Hungh siou jienv yiem tin-dorngh nyei buonc bun meih, dongh maiv haih zitc, maiv haih huv, maiv haih ndau wuov mietc nyei fai? Oix nor, oix zuqc siang-yungz jiex. Meih oix duqv Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv meih nyei maengc taux duqv njoux, taux setv mueiz nyei hnoi fai? Se gorngv oix nor, oix zuqc siang-yungz jiex. Siang-yungz jiex se hnangv nor, siang-yungz jiex se meih koi hnyouv zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Naaic se siang-yungz jiex. Maaih haaix dauh oix siang-yungz jiex nyei fai? Se gorngv maaih nor, yie oix lengc jeiv daux gaux weic meih. Liuz meih oix caux jienv yie daux gaux. Siang-yungz jiex se zipv Yesu benx meih nyei Njoux Ziouv. Bun mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux oc. Haaix dauh dongh maiv gaengh sienx Yesu, maiv gaengh siang-yungz jiex, maiv gunv mbuo hnangv jangx benx cuotv seix yiem sienx Yesu nyei mienh, domh mienh benx sienx Tin-Hungh nyei mienh, mv baac mbuo ganh benx fu'jueiv, benx mienh lunx mienh, mbuo mv haih duqv daux gaux jiex hnangv naaiv, fai mv duqv zoix yungz daaih. Ih zanc meih zuqc ganh siang-yungz jiex oc. Mbuo maiv haih gan domh mienh faaux tin-dorngh. Mbuo maiv haih gan domh mienh maaih lamh hnamv dorngx, duqv maaih buonc yiem tin-dorngh fai duqv njoux. Mbuo dauh dauh ganh oix zuqc laengz nyiemc sienx Yesu, zipv Yesu benx mbuo nyei Njoux Ziouv, siang-yungz jiex, mbuo cingx daaih haih duqv maaih lamh hnamv nyei dorngx, duqv yiem tin-dorngh nyei buonc, yaac duqv yietc liuz nyei maengc. Weic naaiv maaih haaix dauh nyei fai, dongh oix siang-yungz jiex, oix zipv Yesu benx Njoux Ziouv maaih nor, meih caux jienv yie daux gaux. Yie oix dorh meih mbuo daux gaux ndaangc liuz, ziangx liuz yie aengx daux gaux weic yietc zungv yietc nzunc orqc. Hnangv naaic mbuo lomh nzoih nzieqc nzingc hnyouv daux gaux weic dongh siang-yungz jiex nyei mienh, dongh sienx liuz Yesu nyei wuov deix. Mbuo daux gaux weic dongh mbuo muoz-doic fai mbuo nyei doic fai dongh ninh mbuo maiv gaengh duqv zoix yungz daaih fai ninh mbuo maiv gaengh sienx nyei mienh. Mbuo daux gaux weic ninh mbuo, bun ninh mbuo haih sienx Tin-Hungh, bun mbuo lomh nzoih daux gaux. Haaix dauh dongh sienx, oix sienx Yesu ih zanc nor, gan jienv yie daux gaux oc. Ziouv aac, yie ih hnoi duqv muangx haiz naaiv deix kuv fienx. Yie laengz gorngv yie se zuiz-mienh. Yie leih go Tin-Hungh. Yie maiv hiuv duqv Tin-Hungh. Ih zanc yie tov koi yie nyei hnyouv zipv Yesu benx yie nyei Njoux Ziouv, ei jienv Ging-Sou njaaux yie mbuo, ei jienv naaiv deix zien leiz, weic bun yie mbuo duqv yietc liuz maaih lamh hnamv nyei dorngx. Ziouv Tin-Hungh aac, tov Ziouv korv-lienh nzaaux nzengc yie nyei zuiz. Tov Ziouv nyei nziaamv, kaux bangc Yesu nyei nziaamv, fioux yie cing-nzengc daaih. Tov Ziouv fiev jienv yie nyei mbuox yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Tov Ziouv Tin-Hungh liuc leiz siou jienv yiem tin-dorngh nyei buonc bun yie, ei jienv Ziouv laengz nyei waac. Tov Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv yie, taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi, duqv nzuonx mingh caux Ziouv yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Ziouv aac, yie tov koi yie nyei hnyouv zipv meih benx yie nyei Njoux Ziouv. Yiem naaiv mingh, yie laengz muangx yaac ei jienv Ging-Sou nyei waac. Tov guangc yie nyei zuiz. Yie laengz guangc nzengc loz-maengc, guangc yie zoux nyei zuiz, yie sienx nyei jauv, zipv meih benx Njoux Ziouv nduqc dauh hnangv. Laengz zingh Ziouv, yie hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Ih zanc yie oix lomh nzoih daux gaux orqc, bun mbuo aengx nzieqc nzingc hnyouv nqipv m'zing daux gaux. Yie mbuo nyei tin-dorngh Diex, Ziouv aac, yie mbuo baamh mienh za'gengh qiemx zuqc Tin-Hungh hnangv Ging-Sou njaaux nor. Yie mbuo maiv siang-yungz jiex nor, za'gengh maiv haih duqv yietc liuz nyei maengc, oix zuqc daaih ndortv deic nyuoqc. Laengz zingh Tin-Hungh nyei en. Ziouv aac, tov meih korv-lienh ei jienv naaiv deix Ging-Sou nyei waac tengx dauh dauh mienh muoz-doic duqv yietc liuz maaih lamh hnamv nyei dorngx. Ziouv aac, tov Ziouv korv-lienh tengx muangx naaiv deix kuv fienx nyei mienh muoz, bun ninh mbuo hiuv dingc Tin-Hungh hnamv ninh mbuo, Tin-Hungh njoux ninh mbuo, Tin-Hungh guangc ninh mbuo nyei zuiz. Mv dungx bun yietc dauh leih go Tin-Hungh, guangc Tin-Hungh, daaux nzuonx bun dauh dauh nitv fatv Ziouv Tin-Hungh, sienx Tin-Hungh, bangc Tin-Hungh nyei qaqv beu jienv dauh dauh taux Ziouv Yesu aengx daaih nyei hnoi. Laengz zingh Ziouv oc. Yie hnangv naaiv daux gaux weic dauh dauh mienh muoz-doic, dengv Ziouv Yesu hingh jiex nyei mbuox daux gaux. Aamen. Tov Ziouv Tin-Hungh ceix fuqv orqc. Mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Laengz zingh Tin-Hungh yaac laengz zingh mienh muoz-doic dongh guangc jienv ziangh hoc muangx naaiv deix Ging-Sou nyei waac oc. Tov Ziouv ceix fuqv yaac caux dongh yiem dinh hnoi mbuo aengx nzuonx daaih buangh jiex oc. Ih hnoi gorngv nzengc mbuo naaiv. Baengh orn, shalom. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc njiec mbuo naaiv. Da'nyeic hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc aengx yiem naaiv buangh doic oc.